Үтүө күнүнэн күндү оҕолор, төрөппүттэр, учууталлар, иитээччилэр. Биһиги тапталлаах сурунаалбыт Чуораанчык от ыйын 15 күнүгэр бу күн сирин көрбүт күнэ. Мин биир көрүдьүөс соҕус түгэни эһиэхэ кэпсээн үллэстиэхпин баҕарабын. 1987 сыллаахха бэс ыйыгар мин олорор нэһилиэкпэр Байаҕантайга почта ааныгар Чуораанчык диэн саҥа сурунаал тахсарын туһунан биллэрии ыйаммыт этэ. Оччолорго мин кыра да буолларбын, уоммун ааспыт оҕо да буолларбын почтальоннаан дьоммор көмөлөһөр этим. Ону ол биллэриини көрө-көрөбүн ааһан хаалабын. Онтон арай бэс ыйын бүтэһик күннэригэр ийэбэр кэлэммин бу Чуораанчык сурунаал тахсыахтаах миэхэ баһаалыста суруттарын диэммин көрдөстүм. Ону бу биллэриини көрө сылдьан эрдэттэн былааннаммат диэн миигин кыратык Михастааннар Чуораанчыгы уруттарбаппыт диэн биир харгыһы оҥорон турардаахтар. Онтон көрдөһөн, ааттаһан, кырдьыктыы ытааммын, хараҕым уутун туора-маары соттоммун көрдөспүппүн кэнниттэн бу Чуораанчыгы миэхэ суруттарбыттара. Онон бу Чуораанчык миэхэ бастакы нүөмэрэ наһаа күүтүүлээх, кэтэһиилээх уонна мин улаатарбар, киһи буоларбар өйдөбүллэр үөскүүллэригэр эмиэ бэйэтэ туспа дьайыылаах этэ. Сурунаалларга билигин наһаа элбэх рубрикалар бааллар. Онтон бу мин бастакы нүөмэргэ аһаан көрдөрүөхпүн баҕарабын. Бу сурунаал аан бастаан таһаахтыбыт рубрикалара. Бу рубрикалар аҥаардара билигин даҕаны үлэлии тураллар. Үлэлии тураллар эрээри, оҕо тылыгар, кини саҥарар сүһүөҕэр, дорҕоонугар сөп түбэһиннэрэн ааттара уларыйда. Ол гынан баран син биир кинилэр бааллар. Үөрэппиттэрин, такайбыттарын, билиини бэрсибиттэрин курдук бэрсэ тураллар. Холобур, манна көрүөҕүн эрэ, Манна Ийэ дойду туохтан саҕаланарый диэн рубрика баар. Билигин биһиги саха омугун төрүттээбит, Саха Республикатын государственноһын бөҕөргөппүт дьон туһунан саамай кыра саастаах оҕолорбутугар кэпсиибит. Ону суруйар биһиги кэрэхсэбиллээх автордардаахпыт, историктар, краеведтар, Биһиги издательствотын кытта 1987 сылтан саҕалаан алтыспыт дьоннор бу кэнники сылларга эмиэ сөргүтэн, салҕаан үлэлээн эрэллэр. Мин бүгүн холобур Facebook диэн социальнай ситим страницатыгар Прокопий Романович Ноговицын Павлигин көрөммүн сүрдээҕин үөрэн олоробун. Кини урукку кэмнэргэ Кэскил уонна Юность Севера хаһыаттары кытта үлэлиирбин сөргүттүм. Оннооҕор Чуораанчыгы кытта үлэлээн эрэбин диэн суруйбут киэҥ араҥаҕа уонна биһиги итинник биһигини кытта уруут үлэлэспит, бэйэлэрин билиилэринэн, көрүүлэринэн, олоххо муударай сыһыаннарынан биллибит дьоммутун бииргэ үлэлииргэ уонна алтыһыыга түгэнинэн туһанан ыҥырыахпын баҕарабын. Эһиги ортоҕутугар бааллар оҕо ааттарыгар үлэлиир баспытааталлар. Ис сүрэхтэриттэн оҕолоро дьоллоох уонна ситиһиилээх буолар буолуон баҕарар төрөппүттэр, учууталлар, эбээлэр уонна эһээлэр. Мин бэйэм оҕолоох киһи буоларым быһыытынан Чуораанчык биһи дьиэбитигэр мин кыра эрдэхпиттэн киириэҕиттэн баар. Онон бу уопут, бу санааны үллэстии эһиэхэ туох эмэ туһалаах буоллун диэммин барыгытын ыҥырабын. Ким хоһоонноох, ким ырыалаах, ким сэһэннээх, ким уруһуйдаах, ким оонньуулаах, ким өбүгэ үгэстээх оҕо бу сиргэ күн сиригэр баар буолуоҕуттан саҕалаан иҥэрэргэ кыһаллан биһигини кытта алтыһыҥ уонна холбоһуҥ диэн ыҥырабын. Тапталлаах сурунаалбыт төрөөбүт күнүнэн истиҥник эҕэрдэлиибин уонна Чуораанчык түһүлгэтигэр эһигини күүтэрбитин, эһиги биһиэхэ ыалдьыттар, биһиги бииргэ үлэлиир доҕотторбут буоларгытын өссө төгүл бигэргэтэн, бу эһиэхэ анал тылбын эттим. История чахчыларын быыһын кыратык сэгэтэн ааһар эбит буоллахпытына, мин илиибэр бүгүн бу оччолорго тахсыбыт уураах, уурааҕы тутан турабыт. Чуораанчык официальнай төрөөбүт күнүнэн бэс ыйын 28 күнүгэр уураах тахсыбыта. Оччолорго. Биһиги редакциябытын, биһиги сурунаалларбытын саха оҕолоругар оҕо сурунаала баар буолуохтаах диэн туруорсан, сүүрэн-көтөн Москванан үбүн-харчытын кэпсэтэн аҕалбыт биһиги аҕабыт тиийбит Александр Васильевич Мигалкин, Василий Михайлович Власов уонна Михаил Ефимович Николаев туруорсууларынан сурунааллар баар буолбуттара. Онтон бу председатель Верховного Совета Якутской АССР Михаил Ефимович Николаев бэс ыйын 28 күнүгэр бу курдук уураах таһааран турар. Онтон Чуораанчык сурунаал бастакы нүөмэрэ от ыйын 15 күнүгэр күн сирин көрбүтэ. Онон сурунаал бастакы тахсыбыт күнүттэн биһиги Бу төрөөбүт күҥҥүнэн Чуораанчык, Колокольчик оҕо сурунааллара диэн от ыйын 15 күнүгэр ааттыыбыт. Сурунаал саамай сүрүн геройун Чуораанчык уолу биллиилээх худуоһунньук, оҕо худуоһунньуга Даниил Соловьев. Чуораанчык сурунаал үүнэр, сайдар, биһиги билэрбит курдук, Кэскил оҕо бэчээтин кыһатын иһинэн билигин үбүлэнэн тахсар уонна үгүс сылларга туруорсуу кэнниттэн 2018 2019 сылларга Биһиги Ил Дархаммыт өйөбүлүнэн, биһиги министерствобыт уонна саамай сүрүннээн Саха Республикатын Ил Түмэнин депутаттарын өйөбүллэринэн Чуораанчык балачча халыҥаан турар илииһэ. Онон саамай-саамай бу этиэҕи баҕарыллар Саха сиригэр баар соҕотох сурунаалбыт ама икки бэчээтинэй илиис эрэ буолуо да. Онон балачча тыыннанан, балачча ыйааһыннанан, балачча эттэнэн-сииннэнэн биһиэхэ бу маннык сыһыарыылардаах, ааҕыыга аналлаах оҕо айымньыларынан туолан турар чуораанчык. Онтон мин биир холобур этиэхпин баҕарарбын, оччолорго Михаил Ефимович Николаев кинигэ сурунаал диэн бу уурааҕар суруйар ээ. Кинигэ сурунаал диэн уурааҕар суруйар, ол саамай дьиҥэр сөптөөх эбит. Сыллар ааһан истэхтэрин аайы онтон сурунаал кэм балачча элбэхтэ уларыйбытын онтон чарааһаабыт даҕаны кэмнэр элбэхтэр ол гынан баран билигин бэйэтин киэбин, бэйэтин ис тутулун, ис кыаҕын ылла диэн этиэххэ баҕарыллар. Онтон Колокольчик сурунаал нууччалыы тылынан тахсар кини эйгэтэ эмиэ олус туспа, саамай-саамай онтон редактор буоларым быһыытынан биһириибин мин Колокольчигы төһөлөөх элбэх суруйааччылар үлэлээн ааспыттара буолуой? Талааннаах суруйааччылар ононтон биирдии-биирдии эмиэ ааттаталыахха сөп. Биһиги бастакы редакторбытынан саха народнай поэта Рафаэл Дмитриевич Ермолаев-Баҕатаайыскай буолар. Ол туһунан Александр Васильевич Мигалкин баар кэмигэр наһаа үчүгэйдик редакцияҕа уонна миэхэ кэпсээн турар. Оччолорго анааһын редактора анааһын эмиэ балаччаҕына үрдүк таһымҥа үрдүк таһымҥа ааһар эбит. Туох билигин биһиги сыаналыырбытынан правительство указ таһаарар эбит. Ону төһөлөөх элбэх редактортан тоҕо Рафаэл Дмитриевичка тохтоон ааспытын кини наһаа үчүгэйдик этэн ааһар. Рафаэл Дмитриевич онтон бэйэтэ суруйааччы буоллаҕа дии уонна наһаа үчүгэй юмордаах этэ диэн. Оҕону кытта оҕо, оҕонньору кытта оҕонньор уонна онтон кини миигин биһигини дууһабытын бэйэтин оҕолуу юморынан, күлүүлээх түгэннэринэн туппута диэн Александр Васильевич этэн турар. Онтон онтон бу түгэнинэн биһиги туох баар бу эйгэбит доҕотторун, бастатан туран ааҕааччылары, бииргэ үлэлэһэр литератордарбытын, ааптардарбытын, суруйар худуоһунньуктарбытын, педагогтары уонна кырачаан ааҕааччыларбытын. Чуораанчык Колокольчик төрөөбүт күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит! Чуораанчыкпыт чугдаарыйыа, звенит колокольчик! Ханнык баҕарар хаһыат, сурунаал тирэнэр тирэҕэ, өйөбүлэ кини ааҕааччылара буолаллар. Биһиги Чуораанчык уус-уран литературнай художественнай сурунаал бүгүҥҥү күҥҥэ республика үрдүнэн сахалыы, нууччалыы тылларынан 4000 кэриҥэ экземплярынан бэчээттэнэн күн сирин көрөн тарҕанар. Биһиги эмиэ ааҕааччыларбыт көрдөһүүлэринэн, кинилэр этэр санааларыгар олоҕуран, ону сөптөөхтүк туруорсан, 2019 сыл иккис аҥаарыттан биһиги бу Чуораанчык сурунаалбыт объема икки төгүл халыҥаан, Өссө уонна саамай үөрүүлээҕэ диэн үс ыйга биирдэ бу маннык курдук эбии хос сыһыарыылардаах күн сирин көрөр буолбута. Бу биллэн туран оҕо сурунаалыгар сүрдээх улахан ситиһии буолар. Этэн аһарбытым курдук биһиги сурунаалбыт саамай тирэнэр тирэҕэ ааҕааччыларбыт буолаллар. Онон сибээстээн бүгүн Чуораанчыкпыт Төрөөбүт күнүнэн биһиги истиҥ эҕэрдэбитин бу биһиги редакциябытын кытта тэбис-тэҥҥэ үлэлэһэр бүгүҥҥү оҕо аймах туохха ордук наадыйарын саамай билэ-көрө сылдьар иитээччилэрбитигэр, учууталларбытыгар, төрөппүттэрбитигэр истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдиэхпитин баҕарабыт. Чуораанчы, Колокольчик сурунааллар бүгүҥҥү күҥҥэ республикаҕа үрдүнэн оҕо аймаҕы түмэргэ сүрдээх элбэх хас даҕаны бырайыактарынан үлэлии олороллор. Ол курдук, Уһун суһуох диэн республикатааҕы куонкуруспутун быйыл биһиги тохсус сылын ыытабыт. Бу маннык быйыл Кыайыы 75 сылынан сибээстээн байыаннай техниканы оҥорууга Катюша диэн оҥоһук куонкуруһа, Колокола памяти диэн эмиэ республика оскуолаларын, уһуйаан иитээччилэрин түмэр эмиэ сүрдээх улахан куонкурустары ыытан, сэргээн кэллибит. Онон оттон биһиги ааҕааччыларбыт баалларын тухары кинилэр өйөбүллэригэр, тирэхтэригэр олоҕуран Дьураанчык сурунаал өссө даҕаны үүнэ-сайда туруо диэммит эрэнэбит уонна истиҥ махталбытын, эҕэрдэбитин ааҕааччыларбытыгар тиэрдиэхпитин баҕарабыт.